An aton Hermanidad 2020, mga anak ngan kaapuhan ni Julita Amit ngan han nawara Esteban Amit. Aldo and Nita, an ira mga anak, Rhea and Ronald, Ivy and Rico, mga anak, Ivan and Evelyn, Bogs and Giselle, Ailey and Grace, Ira and Geraldine, Noel and Jima, an ira mga anak, Kit Kit, Kier, Noel, and Mitzi Kim, Lini and Cyril, an ira mga anak, Saysay, Kat, Yara, Gian, Lisa and Gary, an ira mga anak, Lance, Chiska, Joshua, an ira iba pa nga mga kaapuhan, Nicole, Kane, ngan Amara. An aton santos nga misa, pangungunahan ni Most Reverend Crispin B. Barquez, kaupod an aton mga kapadian, an aton magkaranta, alayon pagkabakdaw, sarabat han pagkanta para pagtikang han aton misa. Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. An kamurayaw maada ha iyo. Mga kabugtoan, kaupod han mga anak ngan kaapuhan ni Julita Amit, ngan han nawara Esteban Amit, aton dayawon ngan pasalamatan an Ginoo han magrasya nga iginhura niya ha aton pinaagi han bulig han mga pag-ampo han aton patrono, si San Antonio de Padua. Aton hiya pasalamatan ngan pasidunggan. Ug basi maandam kita hin pagsaurog han misteryo han gugma ni Cristo, igtugan ta an aton mga sala ngan pangaro kita sa Dios hin pasaylo ug hin kabakod ha kasingkasing. Nagtutug-an ako ha magrahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nagkasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasibaya. Tungod han akon sala, han akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangangamaya ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga ig-ampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan kita han Makagarahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, dad-on kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Dios sa kahitasan. Mag-ampo kita. Makagarahom ug waray katapusan nga Dios, dida kan San Antonio nga taga-Padua, gintagan nimo an imo bungto hin bantogan nga magwarali ug hin darangpanan han mga panginahanglan. Itugot nga inupdan han iya mga panabang, maging matinumanon kami dida han dalan han Kristohanon nga kinabuhi, ngan makatagamtam kami han imo panabang ha ngatanan nga mga kakurian. Pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ug han Espiritu Santo, buhi ug naghahadi, Dios sa dayon nga mga katuigan. Pagbasa tikang han syahan nga basahan han Kahadian. Linakat hi Elias ngan kinadto kan Eliseo, an anak ni Safat, samtang nag-aarado hiya, ngan 12 nga mga baka an iya gingamit. Nakada hiya ha luyo han ikaduha 12 nga mga baka. Kinadto hi Elias ha iya nga gin-alikusan hiya hin kirugpos. Binayaan ni Eliseo an mga baka, ginlanat niya hi Elias ngan ginsiring niya, "Tuguti ako pagharok anay kan tatay ug nanay ha pagpamilit ha ira ngan masunod ako ha imo." Balik, nagsiring hi Elias, "May-ada ko ba ginbuhat ha imo?" Ginbayaan hiya ni Eliseo, ngan ginkuha niya an mga baka ngan ihawon. An mga garamiton hin pag-arado, amo an iya ginsungo hin pagluto ngan iginhatag pagpakaon han mga tawo. Kahuman, binaya hiya ngan sinunod kan Elias. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Ginpadayaw ka namon, O Ginoo, Dios han am kapoy-apoyan. Pagpasidunggan ha kadayonan, imo harangdon ug baraan nga ngaran. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Pagkantahonon ta in mga imno, paghimaya ha imo ha kadayunan. Pagdadayawon didto ha templo, ikaw nga nalingkod ha langitnon nga trono. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Pagdayawon ka ngan pasidunggan, pagkantahon, pagdayaw ha kadayunan. Pagdadayawon ha kahitas-an, pagkantahon im kadarayawan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Himaya ug dayaw ha imo, Ginoo, ha dayon nga mga katuigan. Pagbasa tikang han Syahan nga Surat ni San Pedro. Ha mga katigurangan dida ha iyo, hi ako usa nga sugad ha iyo ngan saksi han mga kasakitan ni Cristo, ngan mabahin han himaya nga igpapadayag, nanginginyupo ha iyo. Mangnui hin maupay an panahon han Dios. An panon han Dios nga aada ha iyo. Bantayi niyo sugad han karuyag han Dios ha iyo pagmangno. Diri kay pinaagi hin pagpirit, kundi hin kinasingkasing nga pagmangno. Diri tungod hin pagsingabot, kundi hin matadong nga pagbantay. Kinahanglan nga mga susbaranan kamo han iyo panon. Diri kay mga agaron hadton iyo mga sakop. Basi kon pumakita na an labaw nga magmarangno, ihatag ha iyo an waray paglubad nga korona han himaya. Pulong han Ginoo. Pagbasa han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Nagsiring hi Jesus han iya mga tinun-an, Hinbatian liwat niyo nga igintutdo ha mga tawo ha una nga panahon, Tumana an imo iginsaad, ngan buhata an imo iginsumpa han Ginoo. Kundi yana, nasiring ako ha iyo, ayaw pagsumpa kon nagsaad ka. Ayaw gamita an langit hin pagsumpa, kay trono ito han Dios. Ayaw man an tuna, kay tungtongan ito han iya mga tiil. Ayaw liwat ha Jerusalem, kay syudad ito han harangdon nga hadi. Ayaw gamita bisan pa an imo ulo, kay diri ka makakapabusag o makakapaitom hin usa han imo buhok. Igo na nga masiring ka, "Oo," kon matangdo ka, "Diri," kon mariwa ka. Natikang na han yawa an sobra pa hini nga igyayakan mo. An Ebanghelyo han Ginoo. An aton na chaplain sa Our Lady of the Miraculous Medal, si Monsignor Pepe, kabulig niya sa chaplaincy, Father Neil, ug amo liwat an aton chancellor sa Diocese of Borongan. Mga kabugtoan ko, mga kapadian, an aton mga leaders sa kapilya ni San Antonio de Padua dinhi sa Barangay Hindang. An aton mga barangay officials, ug labi na gud an aton hermanidad yana nga patron 2020, mga anak ngan kaapuhan ni Julita Amit ngan han nawara Esteban Amit. Mga kabugtoan ko dida kan Cristo, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Nakita naton an dako nga pagkaiba yana an aton mga celebration sa patron nga may-ada kita experience sa COVID-19 nga ginhatag naton o ginsarin-urog an tama nga direksyon han aton fiesta. Kay usually, an aton ginhimo in the past years, labi na sa mga iba na ang orientation, nga nasentro na lang sa celebration sa pista, amo ang mga rayandayan, diri na ang mga essentials. Kay waray naman sarayaw, waray na mga nightly presentations. So, naka-focus kita sa spiritual activities han aton celebration, which is the most important, which is number one. So, nakita naton ini, then we are in the right direction han aton fiesta. Nga kunta sa sunod nga mga tuig nga patron, diri naton ini i-sacrifice ang essentials han aton celebration sa fiesta. Novena, procession, ngan misa. Then, bawal mamatron yana, waray na lamesa, putos na la. Which is, masaya ang pamilya. Kay pag-uli han namatron, may-ada naman panapuan han iya mga anak. So, yana nga adlaw, aton ginpasidunggan ngan pasalamatan an usa nga santo nga gihimo naton nga modelo han aton Kristohanon nga pagtuo, waray iba kundi si San Antonio de Padua. Han akon pagbasa han iya kinabuhi, nakita ko an usa nga importante nga butang nga gintipigan ni San Antonio de Padua, the passion to proclaim Christ. Kay siya nag-volunteer sa usa ka mission area nga didto nag-ukoy an mga Muslims. Kay mga Muslims, diri man sila Kristiyanos. So, nag-volunteer siya pagkadto didto, pagpasamwak han maupay nga sumat ni Kristo. Pero tungod han iya health, waray siya ipagdala didto sa lugar. So, ginbalik siya sa dati niyang assignments. Kay may-ada siya passion to proclaim Christ. Si San Pedro, sa ikaduha nga pagbasa, may-ada siya passion to proclaim Christ, kay si San Pedro nakasaksi han mga kasakitan ni Kristo. Ginpadayag ni Kristo an iya gugma ha aton pinaagi han iya pagpasakit ug pagkamatay sa krus. Ug saksi si Pedro ini nga kasakitan nga ginhimo ni Kristo. Busa si San Pedro, very passionate siya sa pagproklama han aton nabanhaw nga Ginoo. San Antonio de Padua, kay later naman siya natawo sa kalibutan, bisan diri siya eyewitness doon sa pagpasakit ni Kristo sa krus, pero han iya mga pag-ampo, han iya pamalandong, iyang naabat an pag-antos, kasakitan nga gin-undergo ni Christ dida sa krus. Then, because of that, may-ada siya passion to proclaim Christ. Kon aton ini ibutang sa pamilya, kon makita han mga anak an mga sakripisyo, mga pag-antos ng nanay ug tatay para ha ira, the children will become passionate sa pag-express han ila pasalamat ug gugma han ira mga kag-anak. Pero mga anak, kon di gud nimo maabat, makita an pag-antos ug sakripisyo ginhimo han imo mga kag-anak, waray kay passion to proclaim nga I have a very lovable parents. Busa, kinahanglan nga maabat naton ini. Kaya lang ang problema sa tao nga pag hindi ma-eksperyensyahan, hindi rin maintindihan. Halimbawa, usa ka anak nga babaye, she will not understand the role of her mother unless that daughter will become a mother. So, hindi na naton hintayin pa nga mahimo kang nanay, mahimo kang tatay para maintindihan mo ang pag-antos ug sakripisyo nga ginhimo han imo kag-anak para ha imo, para ha iyo. Para grateful kita han aton mga parents. Kay usually, an aton expression of love sa parents, urhi na. Pagkamamatay na sila. Pagkabuhi pa, di man la ipakita ang iyang dako nga gugma ug respeto han iya kag-anak. Pagpatay na, mag-iinuraw, magsisisi. Kay ano, ngayon ko la naabat nga mahal ko pala si nanay ug tatay. Yana, patay na sila. Urhi na. Amo itong mapalit it damo nga mga bukad. Maupay nga lungon, maupay nga libingan. Unanhon pa iton, patay na si nanay, patay na si tatay. Urhi na. So, amo liwat ini an aton relasyon dida han aton Ginoo. And again, experience ini ni San Antonio de Padua. Experience ini ni San Pedro. Nabati nira, naabat nira an pag-antos ug kasakitan ni Cristo. Ug amo ini an rason nga sila very passionate to proclaim Christ to others. Siring pa ni Saint Paul, iproklama si Kristo, diri lang sa tamang panahon, bisan diri tamang panahon, proclaim Christ. Bisan diri ka pamatian, proclaim Christ. Bisan diay-diayon ka, proclaim Christ. Bisan i-reject ka, proclaim Christ. And you cannot do it kung di mo ma-appreciate, di mo makita ang pagkasakitan ug sakripisyo nga ginhimo ni Kristo para ha iyo, para ha aton ngatanan. Yana nga aton experience ini nga coronavirus, iba't iba nga mga pamaagi nga ginhimo han aton mga kapadian, han aton mga religious sisters and brothers, then aton mga lay faithful ug kita ngatanan, how we can continue proclaiming Christ. Gamit ang social media, gamit ang tanan nga facilities, we can proclaim Christ, which is very good. I appreciate so much that creativity nga ginhimo han aton simbahan yana. Halimbawa ngayon, live kita sa TV, pero delayed. Live ba ita, Monsignor? Delayed. Oh, live pero delayed. Ibig sabihin, mamaya, i-replay ni didto sa alas 8 sa TV, makita niyo an iyo mga mag-upay, magwapo, maghusay nga mga itsura. At ang obispo nga feeling gwapo. So that's the beauty of technology. Gagamiton naton ini para sa pagproklama na naton kan Kristo. Ginhimo ini ni San Antonio de Padua. Ang importante la nga makita naton, maabat naton ang ada nga nabitay sa krus, an aton Ginoo. Every time nga may-ada ako problema, may-ada ako kasakitan nga gin-abat, I just look at Christ sa crucifix. Then, gumagaan ang aking pakiramdam. Si Kristo nga, sabi ko sa aking sarili, andiyan, nagpasakit ug namatay, wala man siyang kasal-anan, ako pa, na tao, maraming pagkukulang, maraming kasal-anan. Then, gumagaan ang aking pakiramdam. Nandiyan pa rin ang problema, at least magaan na ang ating pakiramdam. Amo ini ang importante. Kay kon mabug-at pa ang problema, mabug-at pa ang atong inaabat, gibubug-ati na. Sa katapusan, ginpahinumdom sa aton ni San Pedro sa second reading. Kon himuon naton nga we are so passionate in proclaiming Christ to others, we continue the mission given to us by Christ. Ihatag ha imo, ihatag ha aton ngatanan an korona han iya himaya. Yan ang last words doon sa sinabi ni San Pedro sa second reading. Ihatag ha imo an korona han himaya. Waray iba kundi an ginhadian han Dios nga gin-andam ni Cristo para ha aton ngatanan. Alayon pagkabakdaw. Mga kabugtoan, ginadayaw naton an Dios tungod han iya mga baraan. Mag-ampo kita ngadto ha iya, basi man liwat kita makagsubad kan San Antonio de Padua, dida han aton pagtuman han kaburut-on han Dios, upod hin pagsiring, Pamatia kami, Ginoo. Tungod han mga tinubyanan han singbahan, labi na an aton parde kura, ug han ngatanan nga mga ministro dinhi ha aton katilingban, nga hira magin tinuod nga susbaranan han Kristohanon nga kinabuhi para han ira mga ginmamangnoan. Mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han mga punoan han aton nasod, lalawigan, bungto ug barangay, nga manguna hira han pagsunod han ngatanan nga mga balaod para han kaupayan han ngatanan. Mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han ngatanan nga nagtatalinguha hin pagbag-oha han ira kahimtang ug kinabuhi, nga katagan hira han Dios hin kusog, basi natumanan han ira mga ungara. Mag-ampo kita han Ginoo. Tungod han ngatanan nga nakilala o nagdedebosyon kan San Antonio, nga an ira tinguha hin pagsubad ha iya kinabuhi maipakita, diri la dida han panahon han iya kaadlawan, kundi han adlaw han ngatanan. Mag-ampo kita han Ginoo. Tungod ha aton ngatanan, nga dayuday mag-ukoy kita, puno hin kahadlok han Dios, ug pagkilala han iya kaburut-on para ha aton. Mag-ampo kita han Ginoo. Mag-ampo liwat kita nga kunta pinaagi han bulig han mga pag-ampo ni San Antonio de Padua, maudong na an pag-spread ini nga coronavirus, basi mahibalik na sa normal nga dalagan an aton kinabuhi. Mag-ampo kita han Ginoo. Amay nga mahigugmaon, ha amon pagpasidungog ug pagpasalamat ni San Antonio de Padua, imo kami ginpahinumdom han imo mga mag-upay nga buhat para ha amon. Pamatia kami ngan buligi kami hin pagdangat ha imo. Ha ngaran ni Cristo nga amon Ginoo. Amen. Mga kabugtoan, pag-ampo kamo nga ini nga aton halad karawaton han Dios Amay makagarahom han ngatanan. Karawata, Ginoo, ini nga mga halad nga amon ginpapahinungod ha pagsaurog kan San Antonio de Padua, pinaagi han pagsunod han iya susgaranan, magdaya unta kami ha imo, ngan ihalad namon an ngatanan nga amon kinarawat ha imo. Tungod kan Cristo nga amon Ginoo. An Ginoo maada ha iyo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Nagsasaurog an simbahan hini nga pista ha pagpasidungog han baraan nga Antonio de Padua. Gin-aghat nimo kami pinaagi han iya santos nga kinabuhi. Gintutdoan pinaagi han iya mga pagwali, ngan ginpanalipdan pinaagi han iya mga pag-ampo. Naduyog kami han mga anghel ug mga santos ha langit, ha ira pag-awit hin waray hunong nga pagsiring. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios han kagamhanan, puno an langit ug tuna ha imo himaya. Santos nga Ginoo nga Dios. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Dios nga nagpari, an ngaran han Ginoo. Santos, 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 Santos nga Ginoo nga Dios. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan. Sanglit nangamuyo kami ha imo, nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi hasantoson ini nga mga hahalad, ngan tungod ha amon, mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San-o niya itubihan ha kamatayon an iya kalugaringon, kinuha hiya hin tinapay ug nagpasalamat ha imo. Iya ginpinit-pinit ug ginhatag han iya mga tinun-an ngan sinmiring: Karawata niyo ug kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igahalad tungod ha iyo. Kahuman han panihapon, iya kinuha an irimnan, ug nagpasalamat liwat ha imo. Inihatag niya han iya mga tinun-an ngan sinmiring, "Karawata niyo, ug inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi pasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon." Igtugan ta an misteryo han pagtuo. Ginoo Jesu-Cristo, tubtob an imo pagbalik nga mahimayaon. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon iginhalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan. Pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamuyo kami ha imo, nga kami ngatanan nga makarawat han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an imo singbahan ha bug-os nga kalibutan, ug hingpita hiya dida ha paghigugmaay, upod kan Francisco amon Papa, ug kan Crispin amon Obispo, ug han ngatanan nga kinmarawat han sakramento han pag-orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan nga pinahuway na puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Dada hira ug ngatanan nga mga minatay ngada han kapawa han imo puroy-anan. Kaluoyi kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon, upod kan Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, kan San Jose, iya baraan nga esposo, han mga apostoles, ug han ngatanan nga nagtutuman han imo kaburuton ha ngatanan nga katuigan, ug magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida han pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, makagarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Amen, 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 amen. Dida kan Cristo, pinangako kita, yana kay mga anak man kita han Dios, ayaw kita pag-alang hin pagsiring. Nangamuyo kami, Ginoo, nga bawion mo kami ha ngatanan nga mga karat-an. Tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw. Basi pinaagi han panabang han imo kamaluloy-on, matalwas kami han sala, ha ngatanan nga takna, ngan maigawas man liwat kami ha ngatanan nga mga kasamokan. Samtang puno hin paglaom, namumulat kami han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Ginoo Jesu-Cristo, nga nagsiring ka han imo mga apostoles, "An kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo." Ayaw usahay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo singbahan, ug sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw pagkaurusa, ikaw nga buhi ug nagahadi, Dios, ha dayon nga mga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo. Ipakita yana an kamurayaw nga nagahadi dinhi ha aton. Peace be with you. Peace with you. Peace with you. Mga kabugtoan, ini si Cristo an aton Ginoo, hiya an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan. Baraan an gintatawag ngada han iya sasaro. Ginoo, diri ako sa pagkarawat ha imo, kundi pagluwasa hin pulong ngan mag-uupay ako. Malayo pagkabakdaw. Mag-ampo kita. Ginoo namon nga Dios, ginbag-o an amon kinabuhi ni Cristo, an buhi nga tinapay. Tutdoan unta kami ni Cristo, an amon magturutdo, basi mahibaro kami han kamatuoran, ug magbuhat kami dida han paghigugma. Pinangangaro namon ini ha ngaran ni Cristo nga amon Ginoo. Bishop, damo nga salamat. Ini nga imo pagduyog it amon kalipayan. Sugad man an mga kapadian nga bisan kon sugad nakaabot gihap nganhi, hi Father Odik, Father Tito, hi Father Kenneth, ngan hi QTQ, hi Reverend Adrian Duque, of course, kami nga Father Neil. Salamat han aton una, han aton pastoral council dinhi ha Hindang. Kamo an moving force hini. Pero han ngatanan, han nga aton nobenaryo, an aton sponsors, an aton hermano, hermana, an mga hermana Huli, Mana Julita, no, an the late Mano Esteban Amit, an iya mga anak nga anhi yana, ngan an mga apo nga anhi gihapon yana, damo nga salamat ha iyo. Han aton Barangay Council nga pinangunahan ni Honorable Roger Dilao, damo nga salamat. Sugad man hini nga aton maghusay nga mga gwapo nga mga choir, damo nga salamat. An aton giyadamuon na yana ang aton mga alternates nga waray igsadang didi, waray pa kakanhi, di ba, kay minor. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Aton kada adlaw nga pirmi naamot ha aton nobenaryo, aton nalikom ngatanan nga aton nga gutiay nga nalikom, darodako na. Han nobenaryo, ubos ta igkakadto han aton construction fund. Aton mga naamot kada semana para han aton construction fund, damo nga salamat ha iyo ngatanan. Darodako na it aton kwarta, pwede na kita magtikang. Kon pwede na, Bishop, it amon regalo ha imo, uutrohon ini nga simbahan. Nagpalit an konsi, iya maatras, ngan mahaluag, hinaot unta nga in no time makapag-start na kita. So, damo nga salamat, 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 salamat. Ini nga aton misa, ig-play ini ha simulcast ha DYVW Radyo, VWTV, sugad man ha RVFM, alas 8 yana nga aga. Ngan para makakaabot ini ngadto hit ngatanan nga parte han kalibutan, tungod kay naka-simulcast gihapon ha VW, Voice of the Word Facebook, sugad man ha Voice of the Word YouTube. So, pwede niyo iban-text it iyo mga kakilala nga adto ha iba nga parte han kalibutan, kay simulcast 8 o'clock yana nga aga. Ha iyo ngatanan, damo nga salamat. Alayon pagkabakdaw, aton kakantahon yana an Gozos. An Ginoo maada ha iyo. Bendisyonan kamo han Makagarahom nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Human na an misa, baluna niyo an kamurayaw ni Cristo.